Akademia Dziergania La Gauche My Passion. Zrób sobie sama od Kitir. Dzień dobry, dobry wieczór. Witam w Akademii Dziergania LGMP i zapraszam na odcinek, który bez najmniejszego kłopotu można zaliczyć do sekcji elementarz, bo dziś pokażę Wam, jak wykonać taką banalnie prostą czapkę, czyli czapkę So Simple. Zanim jednak przejdę do sedna, poproszę Was o kilka rzeczy. Po pierwsze, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zróbcie to koniecznie. Zaznaczcie dzwoneczek, żeby nie ominęła Was żadna nowość. Po drugie, zanim zabierzecie się do pracy, koniecznie przeczytajcie opis, który znajduje się tutaj pod filmem i przeczytajcie go dokładnie. A po trzecie, jeżeli spodoba Wam się ten film, udostępniajcie, lajkujcie, pokazujcie kciukami w górę Waszą akceptację, a jeżeli będziecie prezentować gdzieś czapki wykonane według tego tutorialu, nie zapomnijcie oznaczyć La Gauche My Passion LGMP. Tylko w taki sposób będziecie mogli odwdzięczyć mi się za to, że poświęciłam swój czas, energię i wiedzę, żeby nagrać dla Was ten film. Czapka So Easy dziergana jest ściągaczem jedno oczko prawe, jedno oczko lewe, dlatego trafiła do sekcji elementarz. Jest jedną z najprostszych do wydziergania czapek, jakie w ogóle istnieją, a zdecydowałam się nagrać ten film i pokazać Wam, jak to coś zrobić, ponieważ dziś właśnie, w dniu premiery tego filmu, premierę ma również nowa, sygnowana przeze mnie włóczka Ava Stars, z której zrobione zostały wszystkie czapki, które zaraz zobaczycie. W sekcji elementarz na moim kanale i na stronie www.lgmp.pl znajdziecie filmy, z których dowiecie się, jak nabierać oczka, na czym polega różnica między kontynentalnym i słowiańskim sposobem ich przerabiania, co to jest prawa i lewa strona robótki i jak rozumieć określenie przerabiaj oczka tak, jak one schodzą z drutów. No i jeszcze przy okazji opowiem Wam trochę o tym, jak dobrać się z drutami. Dlatego jeżeli jesteś bardzo początkującym kniterem, rozpocznij od obejrzenia tych właśnie filmów. Linki do nich znajdują się nie tylko w opisie pod filmem, ale również co jakiś czas będą się pojawiały tutaj w górnej części ekranu. Żeby wydziergać czapkę So Easy potrzebne Wam będzie około 100 metrów bieżących włóczki przeznaczonej na druty 7-8, czyli na przykład jeden motek i trochę takiej właśnie włóczki Ava Stars. Możecie oczywiście zmieścić się tylko w jednym motku, wtedy trzeba będzie tę czapkę zrobić po prostu trochę krótszą. Czapka dziergana jest na drutach, dlatego potrzebne będą druty. Ja swoje czapki dziergałam drutami numer 7, no i pamiętajcie, że czapka się rozciąga. Ona musi się tej głowy trzymać, żeby nie wpadła nam na oczy, dlatego czasami warto użyć drutów mniejszych o rozmiar od tych, które poleca producent, zwłaszcza jeżeli macie tendencję do luźnego przerabiania oczek. Zarówno rekomendowaną przeze mnie włóczkę z logotypem LGMP, jak i druty niezbędne do tego, żeby wydziergać czapkę So Easy znajdziecie na www.manufaktura-pasji.pl, gdzie serdecznie Was zapraszam. Czapka So Easy jest nie tylko genialnie prosta, ale jest również genialna, ponieważ można ją nosić zarówno w wersji zimowej i dziergać z włóczek zimowych, na przykład z takim oto pomponem z ekologicznego futerka, albo z pomponem zrobionym z włóczki, która Wam została po dzierganiu, ale w ten sam sposób możecie zrobić czapkę letnią, na przykład z grubej włóczki bawełnianej. Wszystkie moje czapki zostały wydziergane z 57 oczek i drutami numer 7, ale ściek ściągaczowy pozwala na dowolne kształtowanie jej szerokości i długości. Wystarczy, że zamiast 57 oczek nabierzecie 59, 61, 63, żeby zrobić czapkę większą, albo 55, 53, 51, żeby zrobić czapkę mniejszą. Zwróćcie uwagę na to, że potrzebna nam będzie zawsze nieparzysta liczba oczek. Już za moment pokażę Wam, jak wydziergać taką właśnie czapę. Jeżeli więc macie włóczkę, druty, to zabierajmy się do pracy. Rozpoczynamy od nabrania 57 oczek, albo 55, 59, 61. Jeżeli chcecie, żeby ta czapka była mniejsza bądź większa. Weźcie sobie tutaj trochę więcej nici, bo to, co zostanie, posłuży nam później do zszywania czapki. I nabieramy oczka. Włóczka Ava Stars to włóczka pozbawiona skrętu, więc przy przekręcaniu jej, nabierając oczka, może się Wam ta nitka rozkręcać. Po pierwsze, traktujcie ją delikatnie, a po drugie, zobaczcie, dociskając tą nitkę tutaj, zaciskając pętelkę, róbcie to w taki sposób, nie ciągnąc kciukiem, tylko delikatnie, o tak właśnie.
Wtedy bez najmniejszego kłopotu, nawet jeżeli będzie się działo tutaj coś takiego, zawsze można sobie tą łuczkę dokręcić i nabierać oczka dalej. Ale tak jak już mówiłam, jeżeli zrobicie to w miarę delikatnie, to bez kłopotu wszystkie oczka uda się nabrać. Nabieramy nieparzystą liczbę oczek, bo ściągacz jedno prawe, jedno lewe będzie się po prawej stronie robótki rozpoczynał oczkiem prawym i oczkiem prawym będzie się kończył. Jeżeli chcecie się nauczyć nabierać oczka moją techniką, obejrzyjcie inny mój film z sekcji Elementarz. Link do tego filmu znajduje się w górnej części ekranu. I rozpoczynamy dzierganie ściągacza jedno oczko prawe, jedno oczko lewe. Dziergajcie swoją techniką, nieważne czy to technika słowiańska, czy zachodnioeuropejska. Pamiętajcie tylko o tym, żeby pierwsze i ostatnie oczko przerabiać bardzo ciasno, bardzo ściśle. Jedno prawe, jedno lewe. Jedno prawe, jedno lewe. Prawe, lewe. A jeżeli dziergacie techniką słowiańską, to prawe i lewe. I tak do końca tego rzędu. Ostatnie oczko, oczko prawe, również przerabiamy bardzo ściśle i rząd parzysty, lewa strona robótki, zawsze do samego końca. Oczka tak jak schodzą z drutów, lewe jak lewe, a prawe jak prawe. Musimy wydziergać około 30 cm fragment ściągacza jedno oczko prawe, jedno oczko lewe. Nie dziergajcie oczek brzegowych, one przy tym systemie zszywania, który zaraz Wam pokażę, do niczego nie będą Wam potrzebne. Wręcz przeciwnie, pierwsze i ostatnie oczko w każdym rzędzie przerabiajcie bardzo ciasno. Trzeba to oczko tutaj, zobaczcie, mocno docisnąć i dalej dziergamy lewe, prawe. I tak do końca rzędu. Metoda, którą dziergacie, słowiańska, ta, którą widzieliście przed momentem, czy kontynentalna, nie mają tutaj absolutnie żadnego znaczenia. Dziergając metodą kontynentalną, również pierwsze oczko i ostatnie oczko przerabiamy ciasno, dociskając je tutaj, a później dziergamy lewe, prawe, lewe, prawe. Rzędy parzyste po lewej stronie robótki rozpoczynamy oczkami lewymi i tutaj też trzeba je bardzo ciasno przerobić, zarówno pierwsze, jak i ostatnie. W metodzie zachodnioeuropejskiej, kontynentalnej to pierwsze lewe oczko przerabia się trochę trudniej, ale jestem przekonana, że szybko dojdziecie do wprawy. Też trzeba je tutaj dokładnie docisnąć i przerobić rząd parzysty po lewej stronie robótki do końca. Pamiętając, że ostatnim oczkiem w rzędzie parzystym będzie oczko lewe. Wszystkie rzędy nieparzyste, rzędy po prawej stronie robótki, to jest ta strona, w której nitka pozostająca Wam po nabraniu oczek jest po prawej stronie robótki, patrząc na wprost, rozpoczynamy i kończymy oczkami prawymi. Natomiast rzędy parzyste po lewej stronie robótki, lewą stronę robótki poznamy po tym, że ta nitka będzie po lewej stronie, patrząc na wprost, będziemy rozpoczynać i kończyć oczkiem lewym. Więcej na temat tego, jak odróżniać prawą i lewą stronę robótki i co to znaczy przerabiać oczka tak, jak one schodzą z drutów, znajdziecie w filmie Prawa i lewa strona robótki, który znajduje się w sekcji Elementarz. Link do tego filmu znajduje się gdzieś w górnej części ekranu. Tak wygląda zakończenie pierwszego etapu naszej pracy. Zobaczcie, mamy tutaj jakieś 30 cm, a szerokość naszej dzianiny to około 35 cm. Pamiętajcie, że przy dzierganiu ściągaczem w miarę postępu Waszej pracy dzianina będzie się zwężać. Ona na początku będzie dużo szersza, a w miarę upływu czasu, w miarę przerabiania kolejnych rzędów, ona się będzie kierować do środka. Bo tak ściągacz jedno oczko prawe, jedno oczko lewe wydziergany z dokładnie tej samej ilości oczek wygląda na początku, a tak
niemal na końcu swojej drogi. Dlatego przypominam o mierzeniu. Na początku musicie zmierzyć sobie próbkę i jeżeli nabierzecie 16 oczek i przerobicie 16 rzędów, to powinien Wam wyjść kwadrat 10 na 10 cm. Żeby uzyskać ten dystans 30 cm, ja przerobiłam 46 rzędów. No i oczywiście nie musicie każdego rzędu liczyć i zapisywać na karteczce obok, bo przy takiej grubej włóczce bardzo łatwo liczy się rzędy, wykorzystując do tego celu albo oczka lewe. Zobaczcie, każda taka kreseczka to jest jedno oczko lewe i jak rozszerzymy dzianinę, to możemy sobie policzyć 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i tak dalej. Albo rozszerzając dzianinę możemy liczyć takie właśnie kreseczki tutaj w kolumnie oczek prawych. Każda kolumna oczek prawych składa się z 2 kompletów takich oto tutaj właśnie kreseczek i wystarczy sobie po kolei te krechy policzyć. Będziemy wiedzieć, ile rzędów przerobiliśmy. I teraz ważna rzecz, jeszcze jedna. Jeżeli przerobiliście parzystą liczbę rzędów, czyli nitka z kłębka, z której powinniście dziergać dalej, znajduje się po prawej stronie robótki, to liczba policzonych rzędów musi być parzysta. Jeżeli nitka z kłębka będzie się znajdowała po tej stronie robótki, a to będzie znaczyło, że przerobiliście nieparzystą liczbę rzędów, to liczba policzonych rzędów będzie musiała być nieparzysta. My działamy dalej. Będziemy teraz tworzyć to zakończenie czapki, taką właśnie jej główkę. I w 47 rzędzie nieparzystym po prawej stronie robótki będziemy się pozbywać wszystkich oczek lewych, przerabiając po 3 oczka razem w taki sposób, żeby to środkowe oczko prawe zostało nam na górze. I będziemy ten rząd przerabiać zgodnie z taką zasadą oczko prawe, 3 oczka razem, oczko prawe, 3 oczka razem, oczko prawe, 3 oczka razem i tak dalej. I jeszcze jedna bardzo ważna uwaga, u mnie to jest rząd numer 47, ale przyjmijmy, że ta numeracja jest numeracją umowną, bo w Waszym przypadku ma to być po prostu rząd nieparzysty, czyli po prawej stronie robótki, po przerobieniu około 30 cm. Pierwsze oczko przerabiamy jak oczko prawe, dociskamy je i teraz te 3 oczka przerobimy razem. Najpierw na prawy drut bez przerobienia przeniesiemy pierwsze 2 oczka, wbijając drut tutaj od przodu robótki w te 2 oczka. Zawsze. Znów bez względu na to, jaką techniką dziergacie. Prowadząc lewy drut za robótką, wbijemy go w pierwsze oczko lewe, wyciągniemy prawy drut z obu oczek, złapiemy tym prawym drutem to wiszące tutaj luźno prawe oczko i teraz te 2 oczka przerobimy razem jak lewe, więc nitka przed robótkę, 2 razem jak lewe i to oczko przeciągniemy pod oczkiem prawym. Kolejne oczko prawe przerobimy jak prawe i znów mamy układ oczek lewe, prawe, lewe. Na prawy drut bez przerobienia pierwsze 2 z tych 3. Lewy drut za robótką wbijamy w pierwsze, czyli w lewe, wyciągamy prawy drut z obu oczek, łapiemy oczko prawe, 2 oczka przerabiamy jak lewe i przeciągamy to oczko pod oczkiem prawym. I znów kolejne oczko prawe i 3 oczka razem. Jeżeli jednak dziergacie techniką zachodnioeuropejską, to oczko prawe przerabiajcie jak oczko prawe, ale w tych 3 oczkach przerabianych razem to środkowe oczko prawe trzeba będzie odwrócić w stronę wschodnią. Więcej na temat wschodnio- i zachodnioeuropejskiej techniki przerabiania oczek możecie zobaczyć w filmie znajdującym się w sekcji Elementarz. Link do filmu znajduje się gdzieś tutaj w górze ekranu. Bo w technice zachodnioeuropejskiej też wbijamy w ten sposób drut prawy w te 2 oczka, lewy za robótką w pierwsze z nich, ale po wyjęciu prawego drutu z tych 2 oczek w to oczko, które tutaj wisi, drut musimy wbić od przodu. Odwrócić je po prostu w drugą stronę. I teraz dopiero 2 razem jak lewe i przeciągamy pod oczkiem prawym. Dlaczego tak, a nie inaczej? Ano dlatego, żeby nam się po tym przeciągnięciu oczek to górne oczko prawe nie skrzyżowało. Jeszcze raz. Oczko prawe, 2 na prawy drut, lewy w pierwsze,
i w to oczko tutaj od przodu wbijamy drut, odwracając je w tą stronę, w tym kierunku. 2 lewe i pod oczkiem prawym. Zobaczcie to jeszcze raz na innym kolorze włóczki. Gdybym tego oczka nie odwróciła, to ono tutaj w tym miejscu byłoby skrzyżowane, a tego chcemy uniknąć. Jeżeli nabraliście 57 albo 61 oczek, to rząd 47 kończy się u Was w ten sposób. Tutaj mamy ostatnie oczko, oczko prawe, przerabiamy je bardzo ciasno. Jeżeli nabraliście większą o 2 albo mniejszą o 2 liczbę oczek niż 27, czyli 25 albo 29, to tutaj na końcu zostaną Wam takie 3 oczka. Żeby pozbyć się oczka lewego, będziemy musieli przerobić 2 oczka razem, jak prawe, ale w stronę lewą, czyli wykorzystując technikę wschodnioeuropejską. Jeżeli dziergacie techniką wschodnioeuropejską, to po prostu Wasze oczko wygląda o tak. Wystarczy, że wbijecie drut od pierwszego oczka w drugie i przerobicie te 2 oczka razem, jak prawe. Sprawa będzie załatwiona, znów po to, żeby to prawe oczko było na górze, ale jeżeli dziergacie techniką zachodnioeuropejską, to Wasze oczko wygląda w ten sposób i trzeba będzie sobie to oczko na drucie w tą lewą stronę ściany wschodniej odwrócić. I dopiero teraz przerobić 2 razem jak prawe, znów wbijając drut od pierwszego oczka w drugie. Techniką słowiańską. W kolejnym rzędzie nieparzystym będziemy również przerabiać po 3 oczka, ale tym razem będą to same oczka prawe. I ten rząd 49, będziemy przerabiać według takiego schematu: jedno oczko prawe, 3 prawe razem, 3 prawe razem, 3 prawe razem i tak dalej. Pierwsze i ostatnie oczko w dalszym ciągu przerabiamy zawsze jak oczko prawe i przerabiamy je znów bardzo ciasno. No to mamy 3 oczka. Technika identyczna jak to, co robiliśmy przed momentem, czyli wbijamy prawy drut w 2 oczka, lewy za robótką w pierwsze z nich, wyciągamy prawy drut z obu oczek, przed robótką łapiemy to oczko prawe i teraz te 2 oczka przerabiamy razem, ale tym razem jak prawe, w stronę prawą, czyli taką techniką kontynentalną. I to oczko znów przeciągamy pod prawym oczkiem. Od razu kolejne 3 oczka znów przerobimy razem. I tak do samego końca tego rzędu. Jeszcze informacja dla dziergających techniką kontynentalną. Tutaj znów to środkowe oczko będziemy musieli sobie odwrócić na drucie w stronę wschodnią. Czyli znowu wbijamy drut w 2 oczka, lewy za robótką w pierwsze z nich, wyciągamy prawy drut z obu oczek, wbijamy go tutaj od przodu w to oczko prawe, czyli go odwracamy w stronę wschodnią i 2 oczka razem jak prawe przeciągamy pod oczkiem prawym. Jeszcze raz to samo. I tak po 3 oczka razem, jak prawe, dziergamy ten rząd do końca. Zostaje nam tutaj taka resztówka, czyli 2 oczka prawe, oba przerobimy jak prawe. To ostatnie, pamiętajcie, znów bardzo ciasno. I kolejny rząd parzysty, oczka tak jak schodzą z drutów w tej sekcji, w tej części czapki, będą to już zawsze oczka lewe. Następny rząd nieparzysty, kontynuujemy przerabianie po 3 oczka razem jak prawe. Znów pierwsze oczko musi być zawsze przerobione jak prawe. Po prostu technikę doskonale już znamy, no to przerabiamy po 3 razem. I ostatnie 2 oczka prawe przerobimy razem jak prawe
w stronę prawą, czyli technika zachodnioeuropejska. I ta technika zachodnioeuropejska polega na tym, że zawsze wbijamy drut tutaj od drugiego oczka w pierwsze. Jeżeli na co dzień dziergacie techniką zachodnioeuropejską, to po prostu wbijcie drut od drugiego oczka w pierwsze i przeróbcie te dwa jak prawe, ale jeżeli dziergacie techniką wschodnioeuropejską, tak jak ja, czyli te Wasze oczka są otwarte w kierunku na wschód, to trzeba będzie sobie te dwa oczka w kierunku zachodnim tym razem odwrócić. I zobaczcie, zdejmuję jedno oczko i drugie, wbijając drut tutaj od tyłu. Teraz jeszcze raz. I odwracam je w kierunku zachodnim. I teraz te dwa oczka przerabiam razem jak prawe w stronę prawą. W kolejnym rzędzie parzystym zamkniemy wszystkie oczka. Pierwsze dwa przerobimy razem jak lewe, starając się przerobić je jak najciaśniej tylko to będzie możliwe. I teraz tym oczkiem zamkniemy wszystkie kolejne. Nitka przed robótkę, oczko z prawego drutu na drut lewy i te dwa oczka przerabiamy razem jak lewe. I jeszcze raz ta sama operacja. I jeszcze raz dociskamy tę nić tak mocno, jak tylko umiemy. Ostatnie oczko, lewy drut wbijamy raz jeszcze w to oczko, przeciągamy nitkę, odcinamy, zaciągamy i sprawa załatwiona. Czas na zszywanie. Już za moment pokażę Wam, jak zszyć czapkę takim szwem. To szw równoległy, zwany też szwem materacowym i on sprawia, że z dwóch oczek prawych stanowiących krawędź naszej czapki zrobimy jedno takie po środku. Zszywać będziemy igłą po prawej stronie robótki. Polecam zakup takiej właśnie metalowej z dużym uchem igielnym. Dzięki tej igle ja czynność, której nie znosiłam do pewnego momentu, czyli zszywanie, pokochałam miłością absolutną. Nawlekam nitkę, która została mi po nabraniu oczek. Jeżeli dziergacie z włóczki Avastars, ona może się rozkręcać, bo to jest nić, która skrętu nie posiada. Trzeba tę nitkę przy zszywaniu traktować delikatnie, podobnie jak przy nabieraniu oczek, a jeżeli ta nić będzie rozkręcona, to wystarczy ją sobie tak po prostu delikatnie w rękach samemu skręcić. Na początek będziemy musieli zlicować tą dolną krawędź. Nitka pochodzi z tej strony czapki, to wbijamy igłę w pierwsze oczko tego łańcuszka. Po stronie drugiej trzeba je sobie namierzyć tutaj pod paluszkiem. Wbijamy od wewnętrznej strony, od strony lewej. Teraz to samo robimy po tej stronie, z której pochodziła nitka, czyli wbijamy też w to pierwsze oczko łańcuszka znów od wewnętrznej strony, od strony lewej. Licujemy sobie tą krawędź, żeby była równo. No i teraz trzeba będzie ułożyć równo tę kolumnę oczek z początku i z końca rzędu nieparzystego. Ułożyć w taki sposób, żeby rzędy kolejne licowały nam się tutaj ze sobą. To dlatego nie dziergaliśmy oczka brzegowego. Włóczka Avastars jest puchata, ale jak się dobrze przyjrzycie, to będzie widać właśnie tą kreseczkę, jedną, drugą, pomiędzy nimi takie właśnie kropki. To nic innego jak środek tej kolumny oczek prawych. No i my teraz musimy wbijać igłę w każdą taką kreskę pomiędzy tymi poprzecznymi kropkami, dokładnie jak w alfabecie Morsa. Najpierw tutaj na dół, pod kropką i do góry. I po drugiej stronie dzianiny znów w jedną taką kreskę, pod kropką i do góry. Od razu tutaj na dole przyciągam sobie delikatnie tą nitkę. Starajcie się wykorzystywać takie właśnie naturalne otworki w dzianinie i nie przebić igłą nici. I teraz zobaczmy, nić jest po tej stronie, przy tej krawędzi czapki, to wracamy w to miejsce, znowu mamy kreskę, kreskę i kropkę. Igła idzie w kreskę, pod kropką wychodzi tutaj z drugiej strony. I znów przechodzimy na drugą stronę. Tutaj widać, że nitka wychodziła z tej kreseczki, więc my musimy igłę wbić w to samo miejsce. Tu i wyciągamy kolejną kreską. Zaciągamy.
I znów wracamy do drugiej krawędzi, do tej kreseczki, z której wychodziła nitka, zawsze na dół, do góry. I teraz znowu, tu jest nitka, więc wbijamy na dół, do góry i takim łódkowym ruchem łączymy sobie środki dwóch kolumn oczek prawych stanowiących krawędzie tej czapki do samej góry. A jeżeli mi się nić rozkręci, to ją sobie tutaj znów skręcę i będę szyć dalej. Zbliżamy się do końca szycia. Cały czas wbijamy się igłą w ten środek każdej kolumny oczek prawych z jednej i z drugiej strony. No i teraz zobaczcie, został taki mały fragment. Ręka do środka, ta nitka do środka. Trzymamy ją sobie tutaj paluszkiem. No i teraz trzeba będzie trochę tą igłą pooperować, żeby z jednej i z drugiej strony ładnie ten fragment i tę krawędź złapać. Nie ciągnę nitki zbyt mocno, jeżeli to jest taka właśnie alpakowo-wełniana, luźna nić bez skrętu, za to z dużą ilością powietrza w środku i puchata. No i teraz muszę sobie tutaj to wszystko wyrównać, przeciągnąć igłę na drugą stronę. Odwracam czapkę i wiążemy te dwie nitki. Ja używam węzła żeglarskiego, płaskiego. Robię takie dwa supełki w przeciwnym kierunku. Jeszcze jeden. Mogę teraz te dwie nitki tutaj dociąć. Zostawię ich sobie trochę więcej na wypadek, gdyby przyszło mi do głowy dowiązać do czapki pompon. Szef gotowy. I czapka również. Ja na koniec doszyję sobie taki znaczek. W tej szarej czapce przyszyłam go na tym odwinięciu, bo ona będzie noszona tak właśnie. Natomiast tą nosić będę bez wywijania. Ja teraz pokażę Wam, jak ja tego typu znaczki doszywam. Możecie oczywiście wykorzystać znaczek z napisem kolekcja Do It Yourself Blagosz My Passion. Kupicie go tam, gdzie jest sygnowany moim logotypem włóczki, czyli na stronie www.manufaktura-pasji.pl. Jakikolwiek by jednak ten znaczek nie był, ja mam taką zasadę, że najpierw igłę z nitką wbijam w znaczek. Nie w dzianinę, tylko w znaczek. Do tego typu znaczków, bo one mają takie czarne wytrawienie, używam nici w kolorze czarnym. Będę przyszywać w tych narożnikach. Od dołu staram się wbić tak, żeby trafić w tą czarną linię. Może się uda, a może niekoniecznie. No i teraz będę mocować ten znaczek do swojej dzianiny. Najpierw w pierwszym rogu. Teraz prowadzę nitkę tutaj pod tą naszywką i od dołu łapię kolejny róg po przekątnej. Gdyby to była naszywka kwadratowa, to złapałabym ten róg, który byłby w tym miejscu. I znów wbijam igłę najpierw w znaczek. Teraz muszę sobie nieco tę dzianinę rozciągnąć, bo czapka będzie się rozciągać. Gdybyśmy ją przyszyli tak na prosto, to w tym miejscu taki znaczek by nam ją niefajnie przytrzymywał. Rozciągnę ją mniej więcej tak on będzie wyglądał po założeniu na głowę. No i teraz doszywam tutaj dół. I znów dołem do kolejnego narożnika i też najpierw w znaczek od tyłu. Jeszcze raz muszę sobie ją rozciągnąć, żeby znaleźć to miejsce, gdzie będzie równo i mocuję róg ostatni. Teraz trzeba będzie tę nitkę zakotwiczyć, przeciągnąć ją tutaj pod spodem
odciąć i gotowe. A tak wygląda cała moja kolekcja czapek So Easy, wydziergana specjalnie na potrzeby produkcji tego właśnie tutorialu. Jeżeli podobał Wam się film, wyraźcie to w komentarzu, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału i koniecznie zajrzyjcie na moje konta w portalach społecznościowych, na Facebooku i na Instagramie. Zajrzyjcie też na stronę www.lgmp.pl. Znajdziecie tam kilkadziesiąt projektów, a ja udowodnię, że osoby początkujące wcale nie muszą dziergać tylko i wyłącznie prostych swetrów składających się z 4 jerseyowych prostokątów. Ja już dziękuję za wspólnie spędzony czas, za wspólne dzierganie i zapraszam również do mojego partnerskiego sklepu z włóczkami, czyli do Manufaktury Pasji. Do zobaczenia i do usłyszenia.